Ma olen nüüd 30 midagi. Mingi 35 vist. Ei hea ju. Ma tean jah. No see oli hea run, see oli hea run. Ma loodan, et need vanad re-timivad mu seda runi nagu. Sest see on võimalik, nad saavad seda re-timida üli kergelt. Jah. Nad lihtsalt panevad samamoodi selle timeri lihtsalt käima. Siis vaatavad, mis vaega on. Sa võiksid hakata ka speedrunnima seda, kui sa uue arvuti saad ka. Millal sa saad üldse? Ma ei tea. Ja kas sa saad? Ma arvan, et... Ja saan kindlasti, aga ma ei tea millal. Ma unustasin seda. Pakuks kuskil oma sünna ajal. Jajah. Kuskil seal ümber. Sünnaks võite tegelikult küsida, ju? Jah. Mõtle, kui raske on tegelikult olla speedrun moderator. Sul on nagu nii palju... Või nagu... Nii palju runne peab verifema kogu aeg. Väga tüütu. No jaa, aga... Seal nagu kuhu kõik need streami submititakse. Seal websiteil on praegu mingi üle 300 moodi. Ei, no seal on nagu palju moodi, lihtsalt igal mängul on oma moodid. No jah, tõsi. Oh my god, ma aega on praegu nii hea. Fucking hell, ma mess upisin selle. No way, ma pean praegu täpselt mingi sarnas aja lihtsalt. Ei saa. See ma lõge teengi ju. What is this mess? Holy shit. I am sub-theran. Dude, ma teen praegu täpselt... Oh my fucking god, ma olen haiga. Ma olen insane siin mängus. Mida? Shit.